Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning February praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tam dun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 43 dap dung ginra, Kawngra makau Namhpyek mare kaw February 6 ya jahpawt, hkying 7 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Lanai li du lam Namhpyek mare kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 309 hpyen dap shawng kaw sin langa la nga ai hpyen hpung ni hpe tinang KIA hpyen hpung ni kawn sanat kaji kaba ni hte sa gap gasat nna, Myen hpyen gumshem dap maga na mung laknak kaba ni bai nhtang gap gasat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Lai wa sai shaning 2023 ning laman hta mung, dai Myen hpyen gumshem dap hpe tinang KIA pawng hpawm hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam nga nna, lahkawng maga gasat poi ni byin ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba hkrup mara mare de gap shadam nna, mung sha ni hprawng koi yen la ra ai lam mung nga sai re. Dai Namhpyek kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw, mare kata shagit jahkrat da nhtawm, lanai de na yu wa lung wa, sau htaw, n-gu htaw, mawdaw ni, gun rai htaw mawdaw ni, hkrun lam hkawm masha htaw mawdaw ni hpe laja lana sawk jep nna gumhpraw hta sha ai lam ni, dingyang galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Kamai Byu Ha Kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, February praw 7 ya jahpawt jau aten hta, Ma-u Pyin mare de sa wa nna, mung mare masha ni a dum nta wan hkan nat jahten ya ai lam, Uru Brang shiga jaw la ai. Dai Myen hpyen gumshem dap n-gun 50 grup yin lawm ai hpung ni gaw, Kamai Byu Ha Kawng kawn mawdaw kaba hte Ma-u Pyin mare de lung wa nna, sanat laknak kaji kaba shawng gap kapaw nhtawm, mung mare masha ni a dum nta 12 hpe wan hkan nat jahten ya ai re hte, hpa majaw ya na zawn galaw ai ngu lawng lam hpe tup hkrak n chye lu ai nga nna, ginra masha langai tsun ai. Dai Myen hpyen gumshem dap n-gun 50 grup yin lawm ai hpung ni gaw, Kamai Byu Ha Kawng kawn mawdaw kaba hte Ma-u Pyin mare de lung wa nna, sanat laknak kaji kaba shawng gap kapaw nhtawm, mung mare masha ni a dum nta 12 hpe wan hkan nat jahten ya ai re hte, hpa majaw ya na zawn galaw ai ngu lawng lam hpe tup hkrak n chye lu ai nga nna, ginra masha langai tsun dan ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn dum nta ni hpe wan nat jahten kau ya ai hpang, Kamai Byu Ha Kawng de bai nhtang wa mat ai rai nna, shanhte hte rau Ma-u Pyin mare na hpung up, Sara Lahi Tulum, mare salang U Jaw San hte Zaw Win Aung ni marai masum hpe mung rim woi mat nna, shana de bai dat ya sai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn mare kata sanat laknak kapaw na shang wa ai majaw, mung mare masha ni yawng mung tinang a asak shinglum lam a matu, Loi Seng, Kahtan Yang mare de hprawng koi yen mat ai ni nga ai zawn, nkau gaw hkrit tsang let nam de hprawng yen mat ai lam shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Namti Lambraw Yang pat jasan komiti ni kaw nna woi awn ai hte, mare kata na ramma ni hpe karate wunkat hpaw sharin ya ai re lam, Lambraw Yang pat jasan komiti ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn karate wunkat hpaw sharin ya gaw, anhte Wunpawng ramma ni hkamja zeu let ai hte, mungkan de chyam sa wa na hte kaning namhpam kaw nna, hkoi tsai lawt kawt ai ramma ni law wa na matu myit mada let, dai ning 2024 ning kaw nna gaw, karate hpe dingyang hpaw sharin ya na re nga nna, Lambraw Yang pat jasan komiti na Sara Num Maran Nang Bawk tsun ai. Anhte Wunpawng shayi shadang sha ramma ni hkamja zet let let, mungkan de chya sa wa lu na matu i, nanghpam kaw na hkoi sai ai kashu kasha ni law wa na matu myit mada let ndai hpe hpaw ninghtan da ai re law. Lai wa sai shaning ni hta gaw, kaning namhpam pat jasan bungli hpe mai byin ai made shakut nna galaw nga ai majaw, kaning namhpam lusha ai masha law malawng hpe dawn jasan kau ya lu sai re. Ndai dawn jasan ya ai hta ramma ni mung lawm ai rai nna, ndai ramma ni kaning namhpam de lam bai n dam shang na matu, karate hte kambau magam bungli lu na hte, kaga ta hpaji hpe mung sharin shalat ya nga ai re nga nna matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Hpakan Lungwa lam Namya Myen Hpyen Gumshem Dap shagit hta February praw 7 ya shani kaw nna bai pat hkum kau sai ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Namya mare kaw dung ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw ya aten Hpakan Lungwa yu wa mawtaw ni yawng hpe n shalai ai sha pat da ai rai nna, hpa majaw pat da ai ngu hte galoi ten du hkra naw pat da na ngu hpe tup hkrak n chye lu shi ai nga nna, Hpakan lam mayan hta mawdaw gau nga ai mung shawa langai tsun ai. Dai shagit hta lai wa lai sa ni hpe jahkring hkring pat ai lam ni galaw ai sha n-ga, Lungwa yu wa mawdaw sengke ni hkrun lam hkawm masha ni hpe mung, jing-yang laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai re. Lai wa sai January shata praw 6 ya shani Namtin Myen Hpyen Gumshem Dap htim gasat hkrum ai hpang kaw na mung, dai shagit hpe laban bat mi tup daram pat kau ai lam ni galaw ai majaw, Hpakan Lungwa mawdaw ni lam ntsa aten nana chyat rawng nga ra ai zawn, nkau gaw bai nhtang mat ra ai lam byin hkrum ai re lam, shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Sam mung Dingdung daw Mungmik kaw, lai wa sai January shata kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap hte laknak lang pawng bawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mare masha ni hprawng koi yen mat ma ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten Mungmik hpyen yen mung shawa ni gaw Mungmik kaw nna jeng hkun daram tsan ai Bungkalung hka kau kaw, muga ginsum galaw nna hprawng yen nga ma ai rai nna, dai hpyen yen mung shawa ni a matu malu masha hte tsi mawan, hpun nba ni yak hkak nga ai lam hpyen yen mung shawa ni hpe tatut woi lakawn nga ai Mungmik buga hpung magam gun ni tsun ai re. Mungmik mare masha nkau mi gaw Mungmik 9 tawng hte Mungmik 5 tawng hkan na ni nawn ai jinghku jingyu ni hkan shingbyi mat ai re hte, ya aten Bungkalung hka kau kaw koi yen nga ai hpyen yen mung shawa hting gaw 50 rai nna, hpyen yen mung shawa marai 182 nga ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni hpe Mungmik buga hpung kaw nna mai byin ai daram karum madi shadaw ya nga ai rai tim, hkawm sa hkawm wa shim lam n nga mat ai hte, hpung internet lai mung pat kau ya ai majaw, lam shagu hta grai yak hkak nga ai re hpe mung na chye lu ai. Ya aten mare masha nkau gaw nta sin let nga ai rai tim, February praw 6 ya shani hta mung sanat nsen ni bai na ai majaw, mare kata gasat gala majan grau na laja wa ai rai yang, mare masha ni a dum nta sun wang hte u wa yam nga ni grau sum mat na hte hpyen yen aten galu mat na hpe mare masha ni grai myit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.